Ah, man fan it goeie leven. Hoe is it hjir? Ik wol even mei jim prate oer hoe we it dogge mei it Hûnekopfestival. Wolsto ride dan? Net dwaan. Ja, net sa lullich dwaan, Jan. Ik ha noch steeds in rijûntsegging, dat witst ek wol. Moatst my net altyd sa kliere. Hoe sjochst it foar dy? It soe moai wêze asto de sjauffeur regelst. Asto dat ôfhannelst, dan regel ik dy kaartsjes. Ja, sjoch. Hielke Seart syn mem bringt ús hinne en hy hellet ús ek wer op. Moai sa. En net ferjitte, hè? Mar soargje datst op tiid frij krijst, bliksem. Oh, dat rêdt him fansels wol, ja. Regelje it mar. Wannear is it? Yn septimber. Komt wol goed. Welke dei moat ik frij nimme? It is 3 dagen. 3 dagen? Je moatte mar net op rekkenje dat je him 3 dagen frij krije. En doe al helemaal net, Jan. Soe der mar wol op rekkenje, sjef. En oars stappe we op mei syn allen. Dweil. No, dan stap je him doch lekker op mei syn allen. Hey! Dat gong per ûngelok, of net? Seker! Wat krije we no? 3 dagen frij. Do mei dyn 3 dagen frij, de pak op, jong, dan kinst dy melde. Kom op, jonges. Hatsa! Pak op en meitsje datst hjir weikomst. Smoarge ferrekkeling, dat is bêste. En bliuw fan dy toeter ôf. Jan, moatst hearre. Do wolst 3 dagen frij ha, Hûnekopfestival. Ynklusyf kater 4. Dat kin dus net. Kin dus net, kin dus net. Wy ha al ferfoer ommers en kaarten. Dêr hast allinne mar wat oan ast smoare kinst en frij hast. Kinst oars nei it wurk ek wol smoare, hear. As Jan dan net hinne kin, dan wol jo seker syn kaartsje wol ha. Ja, dat is in goed idee. Fan jim fjouweren ha ik hjir noch noait yn heard oer de Hûnekop. It is dit jier yn tinte en se ha ek noch special guest, Goaitske en Freddy út de film Stjer. En ast my no gjin frij joust, dan helje ik moai de fakbûn derby. No sjoch, moatst lústerje asto de bûn derby hellest of soks, dan sille we it sjen. Dan bist der west. Ja, sjoch mar even. We moetsje jo yn de rjochtsaal. Wa hat dy man oait oannommen? Gadverdamme! Dan gean we troch mei de saak fan Jan versus Visôfslach It Foantsje. Jan wol mei it personeel 3 dagen nei it Hûnekopfestival XL mei ûnder oare Doelleazen, Jitizer, Hantsjegouwers, Vol Gas, Frerik de Swarte, Swetser. Swetser, Bounty Hunter, Sjoerd en Sa en Las Bandidas. En fansels de Hûnekop. En op de sneins in springkessen. Ja. En dat is spesjaal foar de bern? Foar de lollyfretters. Menear Jan, ik ha hjir in bêst strafblêd fan jo lizzen. Suver yndrukwekkend. Jo wurde bedankt. 3 dagen frij, dat kin natuerlik net. Jim sjonge ek wolris oer ambtenaren, sjoch. Witst watst dwaan moatst mei dy kutkaarten? Wat sei er? Ja, kommikaart. Stek se mar wêr de sinne net skynt. Ik soe mar oppasse, oars giet hjir aan it mâl. Oan it wurk en net nei de hûnekop. Wol nei de hûnekop! Soargje derfoar dat iderien opstapt. Se stean allegear achter my, dus ik bepaal hjir wol even. Godverdomme, net raarder wurde. Dy man is gepassioneerd oer it Hûnekopfestival. Ik tink dat ik mar gau wat kaarten bestel op hûnekopfestival punt nl. Steltsje pennenlikkers. Hoi!